Амш аҩбатәи азыбжазы имҩаԥысит алхратә комиссиа ахантәаҩы Дмитри Маршьан ипресс-конференциа. Иара уаҟа дазааҭгылеит 4 сааҭк ирылагӡан алхратә ҭыԥқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, абжьыҭара инеиз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ахьынӡанаӡо. Дмитри Маршьан иҳәеит, асааҭ 11 рзы алхрақәа рахь инеиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 10 процентк ишынаӡоз. Зегьы еидкылан ҳахәаԥшуазар, аҭыԥ хадақәа рҿы абыржәы еиқәсыԥхьаӡаз апроцентқәа еилаҵаны, 10 процент иазынеиԥшны, зехьынџьара уахәаԥшуазар, 10 процент ауааԥсыра, атәыла шәҟәы змоу рыбжьы рҭиит. 25 процент ҟалароуп алхрақәа мҩаԥаҳгеит, ишьақәгылеит ҳәа иҳаԥхьаӡарц. Иара убасгьы апресс-конференциахь имҩахыҵит Урыстәылатәи Афедерациа ахеилак аҟынтәи жәларбжьаратәи анаԥшцәа. Дара алхратә ҭыԥқәа фба ирҭааит. Зехьынџьара аиҿкаара бзиа ыҟоуп, аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, иаҳҳәар ҳалшоит алхрақәа еиҿкаауп ҳәа, асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит. Аԥсуа жәлар ҭакԥхықәрала ари аус иазнеит, рҳәеит анаԥшцәа. Выборы проходят, я считаю, очень организованно, в соответствии с Конституцией. Люди идут на участки с радостью, активность хорошая. И несмотря на то, что ещё и санитарные нормы соблюдаются, есть небольшие очереди для того, чтобы отдать свои голоса, проголосовать. Вот. Ну, это не из-за того, что не организовано, а именно из-за того, что соблюдаются санитарные нормы. Самое основное, что нас приятно удивило, на всех этих шести участках, в которых мы были, не было ни одного жалобы, заявления. Иара убасгьы алхратә комиссиа хада апресс-центр ахь дымҩахыҵит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба. Ҳреспублика алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы ауаажәлар ршәарҭадара шышьақәгылоу иҳәеит, макьаназы аилагарақәа шыҟам. Личный состав Министерства внутренних дел с 11 числа вечера был переведён на усиленный вариант службы, несения службы. Задействовано свыше 900 сотрудников. Значит, также на 152 избирательных участках в 35 округах взяты под круглосуточную охрану. Силами Министерства внутренних дел обеспечено сопровождение делегаций международных наблюдателей и гостей, прибывших в Абхазию. Главной задачей личного состава Министерства внутренних дел является оказание помощи избирательным комиссиям в соблюдении гражданами установленных на выборах правил и недопущении нарушения общественного порядка. Дорожными патрульными службами территориальных отделов внутренних дел установлен усиленный контроль за безопасностью дорожного движения во всех районах республики. Никаких ограничений перемещения автотранспорта нет. За исключением: в столице перекрыт проезд для автомобилей по улице Конфедератов от улицы Ардзинба до улицы Лакоба, у здания, где размещен ЦЕК. Для сопровождения при доставке выборной документации с избирательных участков территориальных округов прикомандированы сотрудники Центрального аппарата республики и силы, специальный отряд быстрого реагирования. Значит, на данный момент с избирательных участков тревожных, как говорится, звонков нет. Всё идёт вроде в нормальном режиме, за исключением неких шероховатостей, которые не влияют на результаты выборов. Амш иалагӡаны иара убасгьы алхратә комиссиа апресс-центр ахь иааираны иҟоуп егьырҭ амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа реиԥш жәларбжьаратәи анаԥшцәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.